A re fumaneng palo ya lentswe la Modimo letsatsing lena. Bukeng ya Matthew chapter 25 verse 21. Matthew chapter 25 verse 21. Ha e fumanehile e baleha tjena. Morena wa hae a re ho yena, ke hantle mohlanka ya molemo ya kgabane. O bile kgabane dinthong di se kae. Jwale ke tla o beha hodima tse ngata. Kena thabong ya morena wa hao. Ka leleme la sejatlhapi, Matthew 25 verse 21. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Lena ke lentswe la Modimo. Re a rapela. Lentswe la hao ke le bone le letle le penyang. Ha le fifi le thibane ke leswedi le kganyang. Morena tloho o tlo bua. Rona re utlwe dipolelo tsa hao. Amen. Baratuwa le metswalle, ntumeleng re akaretse ditaba tsena tse re di badileng ka mantswe ana a reng, well done, good and faithful servant. Well done, good and faithful servant. Re kopana mosebetsing ona o ikgethileng wa sehopotso sa mme Sabina. Ya ileng a re ama ka ditsela tse fapaneng. Mo re badileng teng, re kopana le banna ba bararo ba fuweng ditalente tse fapaneng ho ya ka matla a bona. Banna bana ba ile ba kopuwa ho ya sebetsa ka matla, mme qetellong ba tla ikarabela ho monga mosebetsi. Wa pele o fuwe ditalente tse 5, a thoa bobedi a fuwa tse 2, wa ho qetela a fuwa e le 1. Ba ne ba lokela ho kena ka hare ho tshimo ba sebetse ka matla. Hona mo re badileng teng, re ithuta dintho tse 5. Ya pele ke hore bohle re lokela ho ya sebetsa ka matla, hobane katleho ya rona e mesebetsing ya rona. Taba ena e netefaditswe ke hore le Adama ka hara tshimi ya Edeni o ile a fuwa tshimo, watho e sebetse hore o tlo fumane tsohle tseo di batlang. Hona ke bopaki bo felletseng ba hore katleho ya rona e dutse mesebetsing ya rona. Taba ya bobedi e re ithutang yona ke hore Modimo o re neha ditlhoko tse re di hlokang ho phetha mosebetsi. Bohle batho bana ba fuwe ditalente ho ya di sebetsa. Ba fuwe di-resources tse felletseng ho ya phetha mosebetsi. Athe taba ya ho qetela, ya boraro, ke hore e mong le mong o fuwa ho ya ka matla a hae. Ke ka hoo ba sa ka ba fuwa tse lekanang, empa ba fuwe ho ya ka matla a bona. Batho ha re lekaneng re semelo. Taba ya bone, re lokela ho tseba hore tshebetso ya rona re sebeletsa morena. Ha re itshebeletse ka borona, empa re sebeletsa ya re romileng. Athe ya ho qetela ya re lokelang ho e tseba ke hore ha re se re sebeditse ka matla, ho teng mo re tlang ho ikarabella teng. Ya re romileng, re lokela ho iponahatsa ho yena, re account-e ho mesebetsi ya rona. Mme tsena tsohle ha se di phethahetse, re kopana le banna bana ba se ba tlo ikarabella ho motho ya ba romileng. Wa pele ya fuweng ditalente tse 5 ha fihla a re morena ke sebeditse ka matla, mme ke tswetse tse ding tse 5, tsohle se di le 10. Ya ba morena o re, well done, good and faithful servant. Ya fuweng tse 2, le yena a tla a re ke tswetse tse ding tse 2, se di le 4. Ya ba morena o re, well done, good and faithful servant. Athe wa ho qetela ya fuweng e le 1, ya sakang a etsa mosebetsi. Le ha sa fuwe tlhoko ya mosebetsi wa hae, a fuwe resource e tlang ho phetha mosebetsi, ha ka etsa mosebetsi.
le ha a se a fuwe e lekane matla a hae, ha ka phetha mosebetsi a tla a rekile ka itjala mobung, hobane morena o batla kotula mosakang wa sebetsa teng. Yaba morena o re ho yena, ha wa ka wa phetha ho ya ka mo loketseng ho phetha ka teng, hobane mosaka wa itloela ka ikwalla bankeng kebe ho na le interest. Bona jwale ha wa etsa letho, a mo amoha, mme a enka a inea ya sebeditseng ka matla. Mme baratuwa le metswalle, temaneng ena re ithuta hore ba ileng ba ya ho phetha mosebetsi, ba o etsa ka matla. Morena o tla ba leboha qetellong, o tla ba tseba hore ba sebeditse, mme o tla bua mantswe yana, well done, good and faithful servant. Tsatsing lena re kopana le lona mosebetsing wa Mme Sabina. Ke na le tumelo e felletseng ya hore le mohlang Jesu a mo bonang, Jesu o tla mo tseba hore o phethile mosebetsi ka bokgabane. Jesu ha mo bona, o tla re ho yena, well done Sabina, you have done a lot. Jesu e tla re ha mo bona, o tla re eya ke a o tseba, a kekebe a iphapanya yena, hobane Mme Sabina talente ya pele a ileng a fuwa ke ho ba tswere ka hare ho kereke. O binne ka hare ho kereke, ya ba member ya choir. Ka mmino wa hae o fodisitse ba bangata, ka mmino wa hae o tlisitse hope to the hopeless situations. Ka mmino wa hae o ile a kgothatsa ba neng ba tetela. Well done, good and faithful servant, o entse mosebetsi o kgabane. Taba e nngwe re tsebang ka Mme Sabina, ebile mme wa thapelo ka hare ho kereke, ya neng a rapella bohle hore Modimo o re etse hantle, a rapella lefatshe ka bophara, a rapella bahlanka ba lentswe, a rapella malapa hore a tiye, a rapella hore Modimo o re tshireletse. O entse mosebetsi wa hae ka bokgabane. Well done, good and faithful servant. Taba e nngwe e re tsebang ka Mme Sabina, ebile mongodi wa lekgotla la kereke, ya entse mosebetsi wa hae ka matla, ya phethileng thomo ya mo bromileng, eo bohle re tsebang hore Mme Sabina o entse mosebetsi wa hae hantle. Le fela ya mo romileng ha mo bona, o tla tseba hore wena o phethile thomo. Mme Jesu a kekebe a ba le ditlhong tsa hore a re ho yena, well done, good and faithful servant. Taba e nngwe e re tsebang ka Mme Sabina ke hore e ne le mme ho bana ba hae, mme ya neng a le mofuthu, a neng a ruta dintho ka tsela ya Modimo. O phethile mosebetsi ka bokgabane, le Modimo a kekebe ya re ha mo bona a jowa ke ditlhong ke yena, empa tla re well done, good and faithful servant. E nngwe e re tsebang ka Mme Sabina ke hore ebile molekane ho Ntate Mantlha, e itseng ha kena lenyalong ba re batla arohanywa ke lefu, e fela le kajeko ba arohanywa ke lefu. O phethile thomo ya hore ba hlomphe lenyalo, mme ba etse tsohle tse ba lokelang ho di etsa ho kgahlisa Modimo, hobane lenyalo le haufi le Modimo. E fela e tla re ha Kriste a mo bona, a re well done, good and faithful servant, o entse mosebetsi wa hao ka bokgabane. Jwale kajeko ha re ithuteng ke hona hore ha re fuwe ditalente, re tsebe hore re tla kgutla ho tla ikarabela ho ya re romileng. Ha re ithuteng ke hona re tsebe hore e fela e tla re ha re fitla ho ya re romileng, re tla lokela ho bontsha bopaki. Mme Sabina, phomola ka kgotso, hobane o phile kgabane dinthong di seng kae. Jwale seo loketseng ke hore o dula thabong ya morena wa hao, hobane o entse mosebetsi ka bokgabane, o phethile thomo ka bokgabane. Le hoja
re santsaneng re labalabela ho bana le wena. Hoo ke bopaki bo felletseng ba hore o bile kgabane dinthong di se kae. Ha moya wa hao o phomole ka kgotso. Mme bohle re kgothale.